Oke, boke, boke. Kalau burung gagak? Halo tamang-tamang, baku dapa ulang deng kita, Vidi, dalam acara Manado Expression Show. Manado Expression Show. Woi, so ada so ini acara Manado Expression Show? Ada. Sudah, belum, Ren? Kali ini, torang mo jawab teman-teman yang suka kalu torang pe Manado Expression sini musti ada cewe. Let's excuse me, baby. Go, yeah, you baby. Back, ooh, you groovy, baby. In, let's make a movie, baby. Time. Caca. Ini do torang pe cewe di Manado Expression. Boleh perkenalkan, sapa kote tu nama? Kita pe nama Englin. Nda katu Starla. Nda katu Englin, mar orang ja pangge Starla. Kali ini, torang mo interview salah satu orang terunik mungkin di Sulawesi Utara. Ah, iyo so? Ada le, apa dia pe unik dang? Cari tahu jo sandiri, oke? Apa dia torang pe guest ini hari? Mo penasaran to mo lia dia pe unik? Langsung jo, Vidi. Oke, nah, perkenalan dulu, bro. Ya, kita pe nama Jeffrey, bisa dipanggil-panggil hari-hari Uje. Nah, dia ini torang mo interview terkait human on animal expression. Jadi ini human on animal expression, bagaimana Uje mo tiru suara binatang-binatang. Penasaran, guys? Ada 20 lebe do, eh. 20 suara binatang dan, ya, lebe sto. Bagaimana? Boleh? Ya, begitulah. Sekarang torang mulai dari suara anjing. Anjing apa itu? Anjing kecil atau anjing? Ya, anjing besar lah. Oh, nah, sekarang ayam laka. Ayam betina. Nah, sekarang ayam sementara kaweng. Nah, sekarang ayam lalapan. Ayam lalapan? Enak. Aduh. Oke. Sekarang kucing. Hah, kucing marah menangis bagaimana? Oke, lanjut di burung. Burung pagi, boleh? Aduh, ngana boleh ja se bangun kote pa torang kalu pagi-pagi kong bagitu. Ya. Burung nuri dang, bagaimana? Jomblo, jomblo. Kodok. Oke, harimau, singa, singa. Ulang, ulang, ulang. Kalu singa besar sekali? Ah, kambing, kambing. Kambing. Oke, boke, boke. Kalau burung gagak? Burung hantu. Sapi. Oke, oke. Bebek, bebek, bebek. Kuda, kuda. Aduh, sama no. Sama sekali, sama. Coba ulang, ulang. Kuda, kuda, kuda. Sekarang monyet, monyet, monyet. Coba, monyet. Ah, ular, ular, ular. Oke, ular. Oke, merpati, merpati. Tikus, tikus, tikus. Nah, ini paling gaul. Serigala. Oke, masih ada lagi? Tamang-tamang di belakang ada request suara apa? Suara hati. Ah, suara hati. Wah, suara hati. Suara hati lagi. Apa galau nih? Itulah torang pe tamang yang memiliki keajaiban super yang bisa menirukan lebih dari 20 suara hewan. Nah, kong kalau ada teman-teman pe teman pe teman pe teman yang ada keunikan rupa Uje, komen jo di bawah atau telepon di nomor di bawah ini. Nanti torang beking depe video atau torang direkam atau torang interview. Nah, jangan lupa like dan subscribe torang pe channel Manado Expression, torang pe hiburan.